Mahda jârèya tako' ka engko', Mahda. Sala orèng ghi, buru. Yâ sangko' bânnè ghulâ, ghulâ èpatoron ka sobbhân Mahda. La kadhung toron ghulâ ghi, buru, la ta' ètemmo jâ' ghulâ ta' songghâ polè, anu, pangoca', dhigghâl. Kèng ghulâ terro ngawal sampèyan dâri jhâu. Ongghun kèng sala orèng jârèya ghi, buru. Ghulâ biyasana nyambi motor bârna potè, ghulâ mangkèn nyambi motor bârna celleng. Ta' tao jâ' engko' jârèya. Jâ' Mahda. Wah, èsabâ' dissa' ro, ko'. Èsabâ' è alas, ro. Ghulâ mèkkèr, "Jhâ' acara dissa' ma' èsabâ' dinna' bân Mahda." Ayo. Tara deh ghulâ. Buka. Yâ, budina mokka' labâng ghulâ, mokka' labâng. Apa sè dhika? Sala mala. Ngoca', "Saporana èngghi. Kèng sampèyan ma' lè ghulâ aro ngawal bâk jhâu ta' napè, ko'." Padahal kèng sala orèng, yâ. Engko' èbâdârâ dissa'. Ya Allah, la Mahda ongghu. Bâji' ko' ka Mahda. Adâ' ojhâng ko'. Bi' ghulâ sangko' tadâ' anu. Sangko' dâ' parkiran, ma' luwas dâllu. Langsung la karettek, sala orèng Mahda rè. Kala sem-semmen Mahda. Kèng tapè ghulâ, mon nèka kan biyasa. Ghulâ onèng nyambi pickup. Billahi, pasa'an. Buka bersama, nyambi pickup ghulâ. Jhâ' pickup sè bâdâ è lowar, sè laèn bâdâ è dâlem, sangka ghulâ sè bâdâ è lowar. Anu, Pak, pickup. Pak, pickup. Tarèng ta' èbâghi maso'. Brip, brip, brip. Kancana Mahda. Enten bânnè kanto, Mekkason. Brip, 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 brip. Iku lè ka supir. Pon, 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 tigal, tigal, coba kan, coba, pon. Brip, wis, tao lè. Nang, nang. Ghun toron. Ya Allah. Ada maga kaulâ. Puh, ampon, Kè, pamaso'. Enten, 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 la kadhung toron kaulâ. Dhâddhi, rèpot, yâ, nyambi pickup sala, nyambi motor sè mapan sala ghi. Berarti jhâ' ta' biyasa. Alhamdulillah. Kalangkong, dah. Langkong. Lebur ka Mahdane. Anu, besti, besti. Allah. Terro mellèya telpon sè bâdâ dinna' jârèya. Allah, la haula wala quwwata illa